Cecha YouTube is mis fiocha fáilte eis go hac na seachtaine. Inolta mo chun lochtú a fón íana má mna bhfuil leictreachas agaí nó mátá sé bu mo faoin túa. Na rudaí tá tastáil web ná lochtú a fón don char, batterí 9V, spring agus fón. An chéad rud atá sibh géire ná an cuircú beag seo a chur leis a seo an lochtú a fón, agus an cuircúil mór a chur go dtí an spring. Tá má chun é a chur isteach anois agus feicim muid má an oibbrinte. Oibbrinte. Sin é an hacha gobar tásúlam go carol se leat lá cíns, go dtí an chéadú eile tóg go bogé.